whatulia nei I lo manu no sisi I lo suafo mato ole me wa auto Amen. Faile whapilema ala kala kusueana ma le kala kusueana I le tae I tulatonu I le afi a whelele. Whapilema le kala kusueana ma le kala kusueana I le tulatonu I le afi a whelele. Lo mato I lunga nei ma le whaletua ia tupa tasi o le tatari o le kalesia ko sena. Whatasi ai mana na uona sunga ia pasta Sione Ausage. Mātou te avatu ai le inga o le whawhitai ma le whatalofa ma le whawhilo inga whakatoa I le kālesia ua poto mai. Le ngata o le kālesia I porirua ai maisi po I usu pele ma le kālesia I osena. Whawhila I atu lava ma le whalalo ma le ngau te. Tui nā ture rei whawhilo I ngā roa ia o le tātou mahatana e le sakati. Mai tau ina uso ua whatasi mai, ua vele nei sapati tātou te mafuta o se sapati whakitoa. E a watu e fo se whawhilo I ngā whakitoa. Mō tō uma ua hasiesi mai I le sapati tātou. A vava yatu le whatasina o na o manatua o le upu o le whaisalanga. E matuale lei ma matanofi o uso ai no nofo whatasi. E le ngata e pei o se sua umanomi e tate mai. Ai pei foi o salmaluma I ceremony I lunga o atu bonga. O siona e iai ni mafutanga I le sapati le praise God. Vi ia, ma vi ia le tua I lana te tainga le soifua ma le ola. Ua mawhai o le tātou whenwai whakitoe le taia. Le ngaro na ona pere le tua. Pasta hemi ma le ainga. Whakiwa le mo le sapati le ave tāvale whakitoe na ona le tua. Tātou whenwai I sunga pasta hemi unga po. La se whi au tapena I a vea whamausia I tātou pasta. O se whawhilo I ngā whakitoe I lau sunga. Whamatau se whamalo longa I lau sunga mai Samoa. Ai ua whawhitai le to whamanae. E a where matu I kāsia. Whawhitai atu no sunga whawhilo I whakatoa. E whai mawhawhonga le o nane tua ma le kāsia U poto. Ngā lua. Whawhilo I whakatoa atu mo tātou mawhtaka. Le a se whi au tāpena I lau sunga. A veo se whamau singa mo I mātou uma. A la I atu le tausanga I lona whainuna le lua whe. Lua se furu Malima. O le a tātou tūra I e whauau le tātou Sauniga. Ma viviri ma whawhitai le tua. I le peso no I rungo le ie e peise ki tara o lo loto nei. Pe a whatasi Iesu I ai. Tau salau. Iwa sefu maleono.
e tumu le rangi ma le latunani i le mamari ma le paia si ese o la fie. O mātou poto mai, mātou te ifo, ma batu le ina i la fie, mo mātou roto whakatari, i ona o lofa, ma lo ana le mamai a te mātou. Mātou te whakatari te le sūnu le a whakanoa, mo whai o whakatasi mai o ona, ma mātou poto mai o karasia, e tāpa i atu i lako fio, mo mātou a lana fia, ma le whakatari. Whakatari le atua le le a whanoa o mātou maua, mātou whakatasi ai ma o ona, ma lana mai sa moa i a pasi Sione a Sani, o le sawhai o te tai, o le sawhai o koutu o la ngā gwela ni Sione sa moa. Ia e whamanuia le atua i la o ona, au whasoi la mai se pe au whiwhiria mo mātou le sawhai. Whamanuia, whakunga ara lo nunu le atua, whamanuia mai a te mātou umalama, tangata tāpua i la o fio, ia mātou maua le ngāna pa ia o la o fio, mātou maua whakumana whakurani, whamanuia i la i mātou whatatari atu i o fio mana. Whatasi mai le atua, whamangaro mātou tāpua inga, whatasi mai le atua, whamanuia i a mātou umalama, o mātou wala o watu e ala le usuaka pere Jesu. Amen. Talo. Le tua whaaftai mo le awanoa e whaiso mātou sao mo ngā ruenga lau tele i le lalangi. Whaaftai mo le whaamaoni au tangata e whaafoi. Mātou te le tutongi is furuai ma taulanga, mātou te whaafoi. We don't pay tithe and offerings, we return. It's yours. Talia, ma whaapayeina. Whaunga ina nei taulanga le atua. Mātou te no nofo lava I Wellington nei. Ai au ngā e langolango ai le ngā luenga le adra. E langolango ai a onga. E langolango ai fale mea ai. E au ina atu ai missionare le taua o lo tauina Ukraine. Le taua o lo tauina le Gaza Strip. I atu nuo seina.
Ia tunu o Afrika ele yo o yeni missionary. E lango ai satelite o lo upe le vatetea. A wala ata mala leo ale kalisia. Lea e fai le malo longa la we kalisia. Ai luas furfai tu la le AWR ma le Hope Channel le kalisia. O lo mata i tangata e to sina ai I lau fia. Le tua fa manuia I lau e kalisia. I lo suafo mato wole mavala au tuene. Taimi nei la whaauau I tātou tapuinga, e ala I le Sauniga whapitoa, o se pesi whapitoa o Saunia Wellington e Samoa whapitai.
Pafte atu i le au fai pese mo le inga sa ngina ua pato mua i nai upu o le tātou whasoa i le taio nei. Patalo fatu i le kalisia i le neisa pati talo falava. Paftai i le sunga le rifeifeau ia Pastor Henry Ungapo ia me se foi ia teiteinga o kalisia na lua mo le avanoa ua umai o te tula ia i le fata a le atua i le taio nei. Mai o se pamanianga lea mo au le maua le avanoa ia e tula ia ai ia le tātou a fata i le nei tai au. O manatu e ala i le musmusunga le ngampa ia e whautuina ia le whasoa o nei sa pati. I upu whaperetania nei e tolu commitment to inatu atotoa. Sacrifice. Pātauna ngofo. Loyalty. O le whamaoni. O whea o iai le tu inatu atotoa mo le atua malana ngā ruenga. O tō mau lava lo soifuanga whātauna ngofo mo le ngā ruenga le atua. O iai elo whamaoni atotoa i lo lua wāwhenga iai ma le vātapuia ma le atua. O le fōmula le tuspa ia. E mua lava whaia e le atua se mea mo le tangata. O nā ungani mai ei lea ma whaololo ma au mai le atua i se mea tātou te whaia mo ia. Tātou te maua ia le awala lea le atua. God always take the first step. Before God would ask you to do something for him, God would do something first for you. E te maua il tusio e soto e luas fulu. Fato a matal tu la fono fe upo e tolu. Exodus 20 is the chapter about the commandments of God. But it only starts in verse 3. What happens in verse 1 and 2? Lale meleta uat fe mo malelua. Israelu ai tau te le i o e tausil tu la fono. Ia o tau mana tua le au tai tai o le tua na tai tai na ese mai o tau mai ai kupito. Te mi lava e mana tua il tangata Israelu le palasi o malas fulu ia i kupito au le saunga le mui ko sena. Te mi lava e mana tua il tangata Israelu leo ese mai ma le whaatangana farao e o ese. Awa o le winga le na o le ngoa Exodus means to exit. Ai alu le service station e lua sign entry and exit. Mai o le o ese mai. Te mi lava e mana tuai el tangata Israelu le savali sa miulaula vai lua ina e le atua e le whaingata el tangata Israelu o na tausil tu la fono e le atua. Ma te o sutas whai upo e lua valu e tau tau sifuru. Upu ia na whetala ia Iesu sa pati. O to umau e ti ngā ina ma mawhatia ia venga. All of you who are carrying heavy ladens, come to Jesus. I will give you rest. E te saumalau a venga ia Iesu. Mai malo loa ia Iesu. A whai o Ieise sile nei sa pati o loo. Ieise mea o ma mawhailo na loto. O loo Ieise whawhita auli o loo Ieise lui. Le awa e iai le malu malu o le tua. Ia tuu atu lau a venga le na ia Iesu. A vea tapo inga o sa pati le nei.
E te fo iei lo fale mai whapeane, moni lava sa mafuta i le tafu o le sa tauro o le alifaola. E te fo iei wa e malolo. A mai e te tau ona avea tapo inga o le sa pati. E te sau ai malau avenga. Ma e maua ai le malolonga, ma e maua le file mu. E te fo iei lo fale, wa e sauni e a mata lesi vai aso fou. Wa tuu lau a venga i nei, o la loifi nei, o le fautu ngā tangi le nei, ale kale sia. E tanu ai lau a venga. Ai le whapea e umaloa na tuu lau a venga o na e alu lea alu lea whapea na whai mai lo lea o le whai tol se fulu. Ia utou a veina la uamo. A wao la ua venga ma la uamo, e ave ngofie, mai ia. Lea lai te tango atu le pea ato ma le amoa o le avenga le atua. E ta amu le sipito, ai fafie le sipito, tu iei ma popo, tu iei ma tau. E te tango atu e amo, ai sea, langa ua e malo lo mua ia Yesu. Au tau mai, e mua whaia e le atua se mea mo oi. We love God because God first loved us. When he was on the cross, you and I was on his mind. Mua lava whaia e le atua se mea. No manatu e whaitau, tato tus whaitau, ai, maua so wawa noa. E skelu e whawhitu whau mua e tau spurulua. Lea olo o iai, e skelu le vanu lea. O na avatu ai le atua le whaalinga. E whasu valum tau pol tuso e skelu. Toi lava ta puni le tus. Ai avatu e le atua le whaalinga lea ia e skelu. Ano whai atu e maua so wawa noa na e whaitau le iai. A le launga atu whaapalolo mua. Tatou launga. A tatou launga e sau mai i whaling i le eskelu. Esfurulua e whawhitu. The second last chapter of the book of Ezekiel. Just before the book closed, God gave this vision to Ezekiel to be a reminder, to be an admonition, an encouragement for the children of Israel. Pa manatu iai ia le atua lea e whaia iai ia le tapo inga. Whaia iai mai le ngata o le whaperitania. A whasamoa e o fōi le whaperitania. Awane i pei o tō o tamaita o le se au lotu. Mana i o le whaperitania a vai spela. A whaila i ele matua o tātou mau, o lea e i le whaupesfuma le lua. O le au vai o le vai tafe i lea i tū ma lea i tū. E tu tupu ai la au umai aina. E le mamai o lātou lau. E le umalava o lātou fua. Tai tasi na masina malona fuata. A wae tafe atu o lātou vai, ai na malu. E whaifoi o lātou fua ma me ai, ma o lātou lau e whai ma vai la au. Young people, you can turn to your device. This is the only thing you can look at your phone. It's our main text. Don't look at the Facebook in your phone. God is speaking to us. So turn your device to the main verse. Ezekiel 47 and verse 12. There are times that now and then we would see the 7 wonders. The 7 wonders of the landmarks of the world. The 7 wonders of nature. But there are times that you will see the 7 wonders of the ancient world. E iai mata angai fitu o le lalolangi aso ua tuanai, aso ana mua. Mata angai pei o le piramita mama ai o ikupito. Mata angai pei o le patele o le atunu o le nei o Saina. Mata angai pei o le Taj Mahal
O le malu a tangata hini tū o loo iai I ini tia. Ai panga lea mai maue. Pe ana o mai le teimi le nei o loo iai le malu o lea tua I Jerusalema. O le whanua noanga e leo tō iai le malu. Ai watu ai le mosque o tangata Mosalemi. Lenga o malu lea sa fai maturi mata inga o mawhauwhaunga o tangata Israelu. O le mawhaanga lea na leo no manatu lea tua e tu Israelu I le vaenga lea because it was a crossroad of Palestine. When people from the north would like to go down to the south, they would pass through Israel. When people of the east would go to the west, they would pass through Israel. In those days, there were no aeroplanes. Ele iai ni va lele. Ai na sa vavali tangata, na oi va. Sa lato woi kariota ma lato tie e sol fanua masini. Lato te sa vavali e tu salava po le alma mau. Ma lato te la sia ai Israelu. O le ale mesa ia Israelu. Sa iai le malu o le tua. Ma tau fia o le mese se le aeski. Lea ua toe fo I tua le mata o le la. Lea ua toe malos. Lea ua toe tu ina atu iai te usanga esfuru lima e olai. O na umaia lea e Nebukanesa o tangata e o maia fesilia eskia. Eskia. Whamatala mai po le ale meu toe fo I el mata o le lai tu. Whamatala mai po le le mafua anga o le toi avatu le atua ia te oi. Tau si fia le mese se eskia. Na ave eskia ma wha mata I le auro ma le a rio ma le tamao a inga I lona fali. Ma le a aio Jerusalema. Sa wai leo o Isaia ma wha iatu ia eskia. Eskia. E iai le aso. Iai le aso e o mai ei tangata ia ma ave le tamao a inga. Le ava noa. Le ava noa. A whaftai mai le sto ina ia tau nei le. Launga no launga ai, le whalau I loa, le vaeng whaupwhai, le sa whai. Alu atu tina lea wa o ia sa tamo ina I le vai monga wha. Nā latu lea e whanoi le hall, o whea tu lea. O le hall lea is a community hall. Community hall. E ava noa, is an evacuation center al malo. Whai ei mea le nuu le nei o vai solo malalo vaia. E whai ei Paul Kalame, e whai ei ia mo meo tuinga al whale mat. E whai ei Paul Kalame a leo. So se amtanga runga malo e whai atu o mai e whaonga. Mai mai leo le tala tina lea. Sau la lau sunga e whai tatu lotu o vea tu le ai. O au, o lo tu langa. O au al tai o le lotu. O te lango umalawa I vaenga whaupwhai. E le tala whea ngai mo au lo ua luatu e whai. Langa o le lotu al vaenga whaupwhai. Ang ana mai nei o se lotu al malo. No latu le whai. Langa o le kale si aso fitu al toe whio mai. E lango iso se malo e tule mai. A lea la vai tau anau whai mai tala al tinalea. E le te tau ona sau fua ia se stangata la unga I tau hori. O man tuai la tala al vanga leo whaso o ma. Leo pepe ma. Le se me la sau ai fua le moa ese vivini luma o le matou whanu. Man tuai ia le sto ina o matou au lotu. Le se au lotu. To ina lea. A ona. Mato atiru susua I luma o lato whanu. A o nana to ina le. Wa se le me o tiru susua. Tongi lo lesta me titi ta eru. Le anga te le mele o lotu li sulu mo whare o li sai. Ia lea lai o whai atu loa le. Nam tua lea. Vai. Ale tau ana o launga lo. Tau silfia. O vai atu le ho le lalo vai. O le tumu o tangata. Wa tumu wa. O I fafo tumu. Tua tumu fo il malai. I mo meo ta avale ma pas. Tau le mawhaina whaila o ngā tamaiti lalo vai ai le. Tumu. O wha pēa loa lea. O le ava noa lale nei.
o la o matua o la unga lo la wari o te silfi o matua yo la unga ia au te la unga tu so tandi fa ilo ila wari ia valo mela na sa tau na faia eskia na tau na fa ngale ava no pa ngale ava no ave ai le malu le tua la ngai facility ngat o le ale fa o le talia Israelu o le malu i le tua moni e totas o le malu e fai ele tapo inga i le tua awa le o mafau le ti ai fitusfu le ai o mafau le teimi le wa mulmuli ano romana o mafau le teimi le ana na o mai ai ia Papelonia le na lato mai susunu ia Jerusalem o mafau pola mena lina sun la mena le o mai ai ave mai susunu ai se le nga foi ele mo fai na e alu ma se poloka si ma vo le o e ta tauna susunu e fa liu swa vaile Peuro, mela na le foi mai se ia eskia e iai le aso e o mai ai tangatala ma avel ta mau ainga langa o se la me o fai a wa foi o malu lea o le malu o le mitanga o tangata Israel a le ala fam talanga al eskia du le fafit o le vai tafe le ua tafe mai to tonu o le fasa e le ai masese o tātou e yeiso na mafofau e sau masanga whanga au le tai au nene ma fui tātou fasa a vo le mena le ina maneso tino lo mātua vo le pe a maita miti rumai vai o mai no nei tamiti o tu teo pa ia le mela a wafo tātou te wha me melo tātou te pui, tātou te au puti, le maru o le atu. A le fai mai le tātou tusi lea, o le vai ua tafe mai. Ua tafe atu i to tono le maru o le atua. O le vai, o le whaalinga, ua whaali a le atua ya eskielu. Le maru le fai mamita mitanga. Lea ua tafe atu ai le vai tafe tele. Ona sau ai lea o le angelu malana fua e fua ai le loloto o le vaitafe. Ona fua ai lea o kupita e afe o le vai ua ngata i tapu vai. Ona toi fua ai lea o le si afe o kupita o le vai ua ngata i tuli vai. Ona toi fua ai lea o le si afe o kupita o le vai ua ngata i sungatiti. The angel measured 1,000 cubits. The water was up to the ankle deep. Measured another 100 cubits. The water was up to the ankle deep. Measured another 1,000 cubits. The water was up to the waist deep. Ona toi fu ai leo le si afe o kupita. O le vai ua le mawhai o na fuatia. O le vai ua loloto tele. O le vai ua matua a ave. Ua le mawhai ala angelu na fuatia. O le vai e susu el tangata. O le vai e whaamalu el tangata. O le vai e tā ele el tangata. O le vai lena. O le alofa o le tu. O le alofa o le tua, e le ngata i o tātou tapu vai. O le alofa o le tua, e le ngata i o turi vai. O le alofa o le tua, e le ngata i o tātou surungatiti. E o le alofa o le tua, wa le mawhai o na fuatia. A le tau tala iai le awenga. O le alofa i ova wa le whaumatia ai tātou. Ona wale ma vai olo na lofa muti vale. E fou mai ia i taia uma. E tele fo i lofa maoni. Le alofa o le tua e le fa microwaving. Le alofa o le tua e le fa mafana fana pe tato koko.
E le te me fel mato kok Samoa e ngalo no ngalo ngau. O fatu le lo tolua. O le ma nei al tamana kok Samoa. O le tolu aso e moe ai nduro. O le alofa o le atua e le fa ma fana fana inga. O le alofa e fou I tai au. Le alofa le na le ai e fai mai ai le tala al tuso cornito wai fesili la tatou tupulanga. E lava e le alofa. E to toe ese alofa mo le ngā tupulanga le muli muli mai. O lou nei alofa tu noa e lava lea e so ani ia te oi. O le alofa mo tupulanga ana nafi. O le alofa mo tupulanga nei le fai ai. O le alofa mo tupulanga atai au. E le mapai le alofa o le tua. Le alofa le na le fai mai mo mori ane fast puluiva. O I tātou wa tātou walo lofa ia te ia a wana ia mua ia lofa mai ia te tātou. Le atua e mua laa I le laa o le whātotua. Le atua e mua whaia se mea mo le tangata. O na to atuli mai ei lea o le atua mau ngani mai I le tangata e whaia se mea moi. Le alofa le na lea e whai mai ai le Ioane suiva su lima su tolu. E le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ia tu ina atu e se tasi lo na ola e sui ai. Ana wo. Le alofa le na le whai mai le Roma e lima whai upe vale. A o tātou wanga salapea while we still doing sin. A o tātou whaia le angasala. Na wina mai e le atua Yesu e maliu mo tātou. Le alofa le ai na la unga a Yesu I lana la unga wha umiumi. Le māteo e lima e tau le māteo e fitu. Aua ne outou popole I outou wola. I mea tau te ai, ma mea tau te inu ai, po outou tino I mea tau te ofu ai se a. O ai e so outou na te mawhaia I lona popole, o na whaatele ina le umi o lona o langa le kupita e tasi. Se a foi se mea tau te pole ai, I outou ofu, whaau pea, ona o le tātou teimi, wa o le mawhau o le tangata Samoa, tā los furulua wa te tauna tōna I le mea tātou. E tau te alala mai o le tau whaalo alo I le Failauga, aua lewa na fia mau se o tau Failauga. Nā lewa, tu atua ia na o mau e tāu ai atu ia autou, alua e whaamalu. O le nei, aua nei o tau popole ma whapeani. Ni a mea tau te ai. Ni a foi mea tau te inu ai. Ni a foi ni mea tau te ofu ai. O le nei, aua tau te popole le aso atai au. Aua e popole le aso atai au. I ana lava mea. A le efe mai e salamo e tolu fitu vau pe lua lima. O le matua maa nei o nei mau. Le alofa le nao le tua, le ma fai ona fuati. Pai mai ta vita wa outoia ina, a le wa outoia ina. Sa au tau le lea, sa au tala vau. Ai o te le I loa se tangata ai mi o tonu o tu lafo ina. Po ana whanau wa aisi le awala. Tua maa nei al nei mau. E te mi mau te o, e mato ai whale inga leo pinati. Kale ho le peanuts. Au isi o tole I o le vaenga peanuts. Nela mau te aia. Ai watu tamiti vo ye. Tamiti fa tau aftusi. Tamiti fa tau viltalinga. Tama vo ye le atu. Tama. Au mana inu lau whanu inu na mai lea maa au lau wham. O toi mana tua I alo tau langa I laso. Te leilo ia Sydney wai. O lalo na soifuanga na ola. Wan mato wola ume lalo wai ama Sydney. Marisunga ama soi. Te leilo la ia ama soi ma Sydney pe na whaia mea na mato whai. Oa, e ile tina lo tina. No grandmother. Ia,
Lo grandmother la lea. E pi olo na tua. Sau mai avao. Sau mai sat paitea. Ai ei la ni avao mai sat paitea ni. Sa mai sta tupi. Lea lai. Lo tina lea. Lai ata mai sunga Raymond lai tua wana te lo le leia lo tina. Lo grandmother lea. E even matang tau e pi ol papatu. Lea lai nofo lo matua i tai. Ai ei la matou tonga misiluki. Wa me la tala lom tue tau. Walo ingo ya so now Johnny. Johnny. O te lon mena lena sui lo ingo o matua. E pi mi mita vo le pe auto tangata. E mau te ingo pa langi uma. O le ngola lo uso matua Christian. Pa ingo le president o kirisi Christian. O lo to fine o chuli. O lo uso Roy. Ya o une o Johnny Adeline Machen. Mato awatu nei tangata vala au mato ngo palang ai ale ai ronis lo ngola John kiongi we vai e to finga fa ya mato ai to te lo men na le na suilo ngo ya son from primary school high school o ngo nga John o sa lo te halu fu tonni o sa wa u ya wa mai lo pe fa na fa lo tus folau o vai e tu tus pe pa fa na wa messi a kolka go John o le ngola ia o Sione. Na melana o sui mai le ngo saulo ia Paulo. Johnny le nga ia po ale anga na ia. Le to ia se John. Sione le o tau tala. Le fai mai lo tina le. Kiongi. Wai lo fa. Tau te lo ua moa to la fa i la lo vai sa la lo mesa ia le market. Leo te alu watu wa pēo mai te neti St. Mary's. Alolo i tua po wila. Seifi o whamana ia. Wa leo mai te neti pe sengam te neti St. Mary. Te neti nei kolisa mo. A lea mo tu lau whai a tato tama lea ammo i old market. Ammo tato whai. O watu over ai le Bank of Western Samoa. E o mai ta ngata mo lato to ninga fo lele o fwai vai putam. Ai whai lato to tingi. O whapea e iei al te whatali o tau iei al te mita tu whaito tingi watasi. O atu le tu mai leo vo lele whatino sino vo i malato tō ninga lan moana mani. A te tali o tō. Ei al te mita tu whatino sino a walai. Le la ua o umala au whai. Ma tō wolo whatau nuspepa. Ili sa moana. Na o le itangi al mele whatau nuspepa ya sol. Ai a le la nuspepa. Pai lo la leo tato te ngā whangu la lea. Tanga fangu la le te alu e malau tanga fangu. E whaia foi la le mea ia tamaiti. Umana inu lau fangu inu na. E vei leo langa na ola ia sola. O tou le tou te ola e nei. Amu ia o tou. Matua wha matala i whanau lau o langa leanga na ia sola. Matala i whanau lau o langa. Ma mea na lua Failauga i e matou a inga i lalo koko ma lalo tongata amu. Matala i tamiti. Lea la mau te ai whalo pinati. O lea la o mai tamiti, o whai atu i lau whanau. Amu ia o tou te leo whaatau viltalinga. Amu ia o tou te leo whaatau a mea ia o awhitusi. Sa ta tauna tou o tou te o e whaatau mea ia. Tou te loa ai e le whaingo fie leo langa. Awhe me tawita. Wa o toia ina o nei. Sa au tau lea. Ai o te le i loa se tangata mi o tonu na lafo ina. Po ana whanau a isi i lato. Le ai. Le fai mal salamu mal tolu fo mo mo tau le lima. Lo wanga ngai. Ia e whamanu atu ia Iova. O mea uma fo i to tonu ia te au. Ia whamanu i lona suafa pa ia. Lo wanga ngai. Ia e whamanu atu ia Iova. Aua foi ne ngalo se me tasi o na mea lofa. O le whaamanga lo ina ua mioleanga umalava. Pafonga mai o tau ua mioleanga. O le whaamanga lo ina o tau ua mioleanga umalava. O le whaamalo lo ina mai ato uma. O tau sa ngase. I le whalaefu. Ma ti ngao leo langa le vai aso le nei. Ua whaamalo lo ina e le tua o tau. O le whaolaina mai lo wola nei le tunga mau.
Ia tangata o tātou le lala mai nei pe o whaulave le tu puanafi. Sa le te tau an tātou o mai, sa te tau lava o na tātou mapu le tūnga mau. E le seu fai pese, le se ka le si e sa moa, whai ngoina, o le toi minute i lunga o tūnga mau. Yo te loe le whape, nā tō o fai pese ni. Tō wa ai e le whainga tātou le whai nei le lotua le atua. Toi minute i lunga o tūnga mau. O le whaapale ina o e le alofa ma le alofa muti muti vale. O le e malia i lo mana o i mele lei. O le whaafo wina lo tau le lea whaapei o le aeto. Tau wa ia e ese lo tau au le lei o le tai aoni. You look beautiful. You look handsome. Pei o tau un tangata e Santani lunga o le Waikiki Beach. E leo o tau, a o le atua. A o le alofa tu noa o le atua. Le fai mai ai, i saia. E le mama lama tātou ta malo loa le melea, na o fafine. E ngalo e le fafine lana tama ua susu. Na te le alofa e le tama alo na lava manava. Ai lava e ngalo ia te la tau. Ai le ngalo lava oi ia te. Le mawhaina ngalo oi. Le mawhaina ngalo tātou i le atua. E mana tua tātou e le atua. A le e whai mai e te tau no me whaweu peiwa. Ne i ngalo ia te oe nei mea nei loa ae e o mata. Ne i te a ese ai lo loto ia so umo lo wolanga. E le ngalo. Le e whai mai ai, a o ta o oto tangata Israelu ta whianga i Papalonia. Le e whai mai ai ta vita salamu e tasi tolu fitu 5 maleono. Jerusalem mai, a whai e ngalo oi a tau, i a ngalo lava i lo 5 tau matau. A whai o te le mana tua oe, i a pipi i a e lau whaiva i lo mutu. Whai mai leo le nganga o valo anga. E le ai se mea tātou te popole i le lumana. Le ai se mea tātou te popole i le aso a tai au. Ai va ai ne i ngalo. Le alofa o le atua mo oe le temi tuanai. Ma ai ane i ngalo. O tūla nei, mo mawhau whau. Wai, leo te lau ngatu. Ai te tau fo ina e mawhau whau i le atu. Malona lofa mo oi. Male nei ma mahu ai au mai ai oi lau savalinga. Tele o mea sa ono tau ana tupu ya te oi. A ole nei wa e nofo i to tono le malu, malu li tai au le nei. E leo oi, a ole va venga wa fria e le atu. E lo so i fuanga malo walanga. Mama wharenga ruenga. E te mina, toi titi au o mai le oti ata. La mtanga o le tau sangal nei, wantupu vo luafe su fitu. La mtanga o le tau sangal nei. E ono vai aso mato woi, afale ai pa ia afale, lau whanua o le toi fuataini. Mato o mai lo tau nui fiti. Deu mato sauni mau tau isamo. Au whalongo atu, o lea fo la mato toi foi, i le mamafa o ngā ruenga. Te ia leo wawa ia tu pese siva mai mea voi. Tā vili vili lo u. O le lolo ma seme. A mea voi nana tupu ia ta o le lua afes furu vala. Leo mato wo ne il mato o lotu le lunga i tia pata. O mano whaia le sona. A le lau te lau. Au whalonga tu wa ese a lo. Wa ese a. O wheturo le ia vale lia ma te o le whale. Ia no palasi atu ai lunga o moenga u le lolo se me. O tau whaalongolongo atu ala. O le ua si ia ue tangata. O whaalongolongo atu mai sole. O le matua mamafa arvi feo. O wha mamafa atili atu ai loa male uri. E tau te iloa la teimia. E le ai ma se mea le whale mai e whai ata. E le tuia. Le ise fualau. Nga le avatu au wha moi. Na le wha moe a o wala loa le fiafina ua wha mwai sapa. O te au o wala.
tis chacha, papena foi la fal mai le fit. Al fa moya, ta izolo mai mo me waya ye, ilo wat fat. Faile si tis ka. Wala lo. Vilia tu lo ya valia, osol valia lesa. Lela watch. Tau te lola, nā tili o toi malus, no o vai atu I mata o valeri, alo sa. Lea lai, tupu I ata. Mena ar whai atu ai. Tā le tauna o tū atu I lumane. Ai wa o tū atu. E le o sa ua mea wa sa. A wai whai maipou. Wasili musa itane. Ai ona o lea lofa o lea tua. Ma fau la iei oi. Ma fau iei lea lofa le nao lea tua. Ma ana wha mani anga. Mai, le fwela tato wo I mo meo teimi o menei o lau ngā tongi ma whao. E tō whaan ma whanau, no foi Hamon Deo whea la tō whan. Tō titi apo umai whaile video call mo tamaiti. E o ar ngā ruenga e te misia lau whanau, I lalo le ta ele o lau whatu, toe a masai lau alofa I lau whanau. Au lea la, I lea so valu o te sema. E whau ua se ua fi. Lea lofa o lea tua. Lua fi ne lea leo stanga tata mai, ai o le strive, determination, e ngā lue malo se whaiana mea. A temi fu e tasi la e whai ar kosa, tanga te leo valia. E whaila na masters I mea leo le leadership and administration. O whai atua iso le matua le whea te le mea lea tātou. Tātou na wha a onga o e lau tama. A leo o tinga ina tongi lo piti. Tinga ina tongi lo piti. O e matua o lea e tau. Ai wa fia la whai mea valia ia tau tala tua nafi e. Lea lau te ata atua e lei loa e henui meo te ata. A lea lau o fia. E mei valia. O lea o te whau uma. So we have a double graduation. Ova ai lea lofa o lea tua e atato. E ui an tato wa mio leanga. E ui an tato wa mio va lea I mea lotu. Ai a lofa lea tua ia. Lea lofa le nao lea tua. O tato la. E wha la. Vanga o tato. Wha. Lea tau te tanga I mai iru. O le mawhau whau. O le tino. O le vā matangata ma le o langa wha leanga. A whai la. Wa le tau te mai e wha a wala na fua I e le atua le vai le. Ai ua I uane I le vai tafe le ma whai o na fuatia. O le mea la, wa o nei au toa I le mea ta o le one way. E le one way la le mea. It's two street. It's vice versa. E sau, le whai mai e tala lau manono. E watu ni lo, e amai ni lo. E tau I le alofa I lea. E tau I le alofa I le alofa. Lea lai whai mai ai wha amtalanga lea. Wha amtalanga lea. Nei loa e tangata I soifuanga o Yesu. Wa tupu le poto mental. Ma le tino physical. Wa alofangia o ia e le atua spiritual. Ma tangata social. Lea lai whai mai ai wha amtalanga lea. Ale luka e sfuru vau pe lua fitu. Seo tātou whaita wina wha mole. La tātou tali e tauna tātou tali ai le kālesia. Tātou whaitau tātou maulea. Ua tali mai o ia. Ua whapea mai. E te alofa atu I le ali lo ua tua ma lou loto atoa. Ma lou nganga atoa. Ma lou malosi atoa. Ma lou manatu atoa. E te alofa fo I le lua te tua o ia peia o e lava. Le kālesia na whapea mai lau tau tua I le atua le tau sangani. Na whapea mai lo lua vā whenga iei ma le atua. Ma le mafutanga ma le atua ia so vaiso. Whapea. Le alofa o le atua. Wa le ma whai na fuati. Wa e wha malu ai, wa e tā ele ai, wa e tofo ai, I le sua malia le na. Na whapea mai lau fo launga ma le atua tap I le tausangani. A whai sa lumatua. Lele I umal tausanga. Lele I umal tausanga. Au e te whatali se I o fo I le whaafelo inga o sap o tausanga fo. E tuat fo I luma I whai au resolution. O te tau atu e au tau le a o le lei tausanga nei.
Tau vai I talpe pelo tato o langa iste. Ai, laso nei, aso lua le nei, aso lua le nei o masino e o Novema. Fai ai loa lau tau tua I le tua, e le ngata I tapu vai, e le ngata I turi vai, e le ngata I lo surunga titi, ai fai lau tau tua, e le mawhai o na fuatia. Amen le kāresia. Tau wha le amen wau tu au whihita I a tau lau lau. Langa o le tātou tali lena. A o nā lofa mai le atua au mai tau te loa le tala le ngango waloanga. A whai e to a tasi al tangata ang sala yanga sala lau langi nei. E a fio mai lava Yesu e mali. E a fio mai Yesu e mali. Lesi wham talanga taua le ngango waloanga. Nā matua le eini tupe ale langi. God empty his bank account. Tau lo le lei ale mele no walu le bank. E tala sau tupe. Tau te iloa. Ai a mai le lisiti. E o le tau ngā tupe le se tupe. Tau roro o mawhau I le alofa leo le atua. Nā matua awha aluina le atua le tamau ainga uma. E lave ina I oe. Lave ina I tātou o tangatangsa. O lea la le tātou tali. O whea me ta oto le tātou tali. Whea me ye. Ia, vai ane isi mauna e tau te paitau e wale lava si tātou taimi. Ia, whamisi ma lea. Au lea lofa le nao lea tu. Tau silfia la lea lofa le nao lea tu. Vai tafe la lea nei to tonu, vai tafe lea nei tonu ole. Ole malu malu. Vai mai o lea ua tafe. Tafe le tu sai. Tafe le lau ele mafolo folo. Nei to ina ia sa fa liwina tu spa ia ia vau. Tu si sile le ngana fa Britania. Ezekiel 47 verse 8. This water flows toward the eastern region and goes down to the desert. Lale upu, desert. Ele inta to desert di samo. Fa liliu tu spa ia ia vau. O atu loto ina vava ile lava lai sa le aula ma o I sa malai ulu. E mafolo fola. Fa liliu le tu spa ia Samoa. O atafe le vai I le lau ele mafolo fola. To te vai ele whainga Samoa ma le fa liu. A le ala le mele tupul tof. E te fia inu. E le eise baia mawai. E te panga tia le mungala. O e la le ue sau sa patil nei. Le ue sau tato lotu. Le ue e susui le vai tafe le atua. E to a tele tangata o tato wainga. O loto afa o lato wolanga. Alu iai ma le vai le na. Alu e momoli iai le whamanu ianga le na le atua. Alu e ave iai. Ina ia whaate se ina ilo lato ngā lala ma lo lato mate lai. E le ngate na tafe ua tafe le sami mate, the Dead Sea Scroll, the Dead Sea. Tafe iai na. Ale whai mai. Na whai mai leo iai atau e tafe le vai le tu sa e ma tafe lau le mafolofola. Ma o le sami, o le sami, o na wha amangalo ngalo ina I leo sua sami. Amangalo ngalo sua sami. O le sami mate le whai mai. Whai mai tala tangata e ta ele sami mate te upe upea. E whai tau e lau nusi pepa I lunga o le sami mate. Ona o le tele o le potoi masima. Le to te vai me le potoi masima. Tele o le potoi masima. E te upe upea ai. E te whai tau nusi pepa ai. Aisa, ona o le o ona. Ale ala le mele whai mai ei. O le vai ua tafel sami mate. Ona ma ngalo ai lea o le sami mate. O mea o la uma fo I e fetolofi mea o iei le vai tafe. E ola ia. O ia na mamate sami mate. Ua ola ona o le vai. O e lea lewa e manuia le sa pati le nei. Alu I tangata o tau a inga o ua mapa anga o utua oi. Lai o ona o lato o langa ona o le anga sala. Alu e ave iei manuia o le atua. E wha mangalo ngalo ina ai o lato o langa whainga tā ona o le neila lo langi anga sala. O lo tātou soi fua molai. Pai mai la ia le ale maulea. E tu whai vai pau mai eno kati. E o I eno kalima. E whai ma mea fo fola I upenga. Ona o ia fo I o winga ese. E pei o ia o le samitele. E matua tele lava. Lea ua mai.
Lea ua whaalongo ia tangata whangongoto lau whaiwhaiwa o Wellington le New Zealand atoa. O i nei Porirua, o i nei Kosena, le te leia, o mai malato penga. O mai e tufi atu leia. Langa o loo iai i nei le malu o le atua, le ola. Ma le whamanu yanga le atua. E o mai i nei. Se mea i nā mana ia. Se mea i nā mana ia. I le whape ane o tangata. Tātou woi Porirua. Tātou woi Kosena. Lai taitai e simo, lai taitai e tupai. O i nā, tātou te maua i le ola, langa o loo iai le whamanu yanga le atua. Amen. Ai ua nei whapea tangata. Ua tau te o na urotu. Tau te o na urotu e sa tangata pe whaata tafa mai e malato nonofu. Tau te o iei. A ole alanga lea e tau ona alanga ai. E tau na alanga. Mafu angala na ro o vatua le maulea. E whai mā tātou matu. Whai mā tātou matu. Te tātou whai taura tātou mā. Oe la lea. Oe lea wa e manuia ma e susu i le alofa o le atua. Lea le whai mai, o rou tangata la lea. E te fōi sa patendei, le umal tātou launga. Oe lea, se tātou whai taura tātou matu. O le au vai o le vai tafe lea i tū ma le i tū. E tu tupu e la au umai aina. E le mamai o la tau lau. E le umalava o la tau fua. Tai tasi ma le masina marona fuata. Awa e tafe atu o la tau vai ai le maru maru. E fai foi o la tau fua ma me ai. Ma o la tau lau. Fai ma vai lana. O le mau le nā mo tātou le kaisi. Mau nā mo tātou. Mele ta ule tu inatu ato toa. Pau talunga ofo, ma le whamau. O le li leo. O Ioane. Tātou le whaingoa il tātou wa o ngau. O Andrews University, John Antelea. Ioane Antelea. Ia. O watua le atau Andrews wa atonu. Iniso o tōlei. Ioa ina ila onga nātou tāma. O le tangata lea o le fitu onda, o le sifuru tasi ona tausanga. Na le toia onga. Saurona o le tangata lea whainga ruenga tātou whalitusi a wae. E fitu nga ngana i loa le tangata lea. Na tua e alu evelan whalo, ia e ua papatiso le sifuru lima ona tausanga. Saurona o le tangata lea ua whainga ruenga tātou whalitusi. Ona, so e loa lea o sesi e alu i Switzerland. E alu i Switzerland e alu e avele tātou tala leo. O le missionary mua lea le kālesia na aluina. Lea lau sa unisi ia siali lea o Ioane Anterea. Ai oti lolon tolu. Ia. Ai na oa manan whanau teine tolu. O manan whanau te tau te tangtanga i mai. Alu e avele tala lei Switzerland. Ona maua lea tangata lea ile mai lea o le fatafata vai tuberculosis. Moti ai Switzerland. Ele toi fafo ia le tangata lea Ioane Anterea i Amerika. Na oti i Switzerland. Ona o le ngā ruenga le tua. Tau so e foi se alu i Molokai. E avel tala lei Molokai. Ai alu le patele lono na ingoa o temi. Tau wa ai mai la ule lei o tangata temi naru. Ese ma la ule lei o tangata. Molokai e no foi tangata le pela. E le pela o lato wola. E le pela o lato tindo. E tau wa ai mai ngā ruenga tangata lea. Pu e whaatasi mai o lato wata tangata le pela. No fo whaatasi ma tangata le pela. Sa ia whaia se whale sā mo lato. Sa ia whaia se whale tusi mo lato. Muli ane ua le pela. Tu ina atu ato toa whaataulanga ofo mo le ngā ruenga le atu. Tau vai mai eila au le leo tangata le amaltu langa lewa iai. O ti Molokai, tanu i Molokai. Tanu waina. O Yesu le nā mo oe. Nā fio mai ma mau whaatasi ma tangata. Wha malo lo ma maliu i lunga o sa tau. Mō tātou. Le kālesia.
Ina ua o tala lei al metotisi I o initia. O el no fuanga leo initia e ta ua o karo. Ona li ua ai lea o le tangata lea o lona ingoa noxeng. Noxeng lea ua wali ua wa ia Yesu e fai mali ma fa ola ilo nola. Fea tu lola ia leo tu uolnu, noxeng. E ta tau ona e fai mai was a sale of his feeling. You have to recant. You have to say sorry. You have to say to us, you have done the wrong decision. We want you to again say that Jesus is not your savior. Noxan fai mai nei le was a sale of his feeling. Fai mai noxan le ai. Ua o fili o te muli ya Yesu. I have decided to follow him. Pato lele tu olnu. Ta fana I furu aulan fana, ta fana. Toi fai atu ia tu olnu. Leu de vai mai leu feoti la fana. Leu feoti. Ia e fai mai nei le ai e te. O le a e le muli I le tu. Le la ua feoti tamiti. La le talia noxen. Though no one joins me, still I will follow. Pai atu loa mal tu olnu. Whana mal tu olua noxen. Whana lo. La le tali au noxen fai. The cross before me, the world behind me, no turning back. Mafu angana sa weltato pese leo pese sauma intia. I have decided to follow Jesus. Whana lo manoxen. Pai mai lo mal tu olnu. A tonu lava iai se mele leie whaatatau le Yesu le. Li ua le tu olenu. Li ua male nu a toa karo. Wala tau talia Yesu. Ai se a. Ono le tu inatu a toa toa tangata lea mo le atu. Malana ngā ruenga. Ia lau tala muli lea unofolo ilana. Wha uma I tātou la unga o sa pati le nei. Sala mo ai mo utou. Tau muli e talia Yesu I o tau oranga. O le pese lea pe a hili malepu. O le pese ntu si el te malo lea o se misi. A latu se misi il Pennsylvania. O se misi lea faya onga lea il visenga tamiti lea o le utalavou ile lana lotu baptisu. Latu leo se misi lea latu tava le se misi na ile ai Pennsylvania. Ai vava itu. O lea tau malteni titi. O le tene titi le moe mai lunga o mo meo pusa pepa. Homeless. Fia ai. O le masani la se misi lana masenga. O le fai o le roll call. O le pea otamit. Alu atu lo se misi fai ten titi le. E ta te o le ama sapati. O lo le ama se misi ten titi le. Wow. Ua tusi e se misi le ngol ten titi le lana roll call. Tolu lava aso sa. Na o ele lotu. Aso sa lo na fa. Waleva aia se misi tentiti la. Saulo se misi su. Ala fa pupu ilu mo ris falo lo. Wa ma ile o le pneumonia. Otia ya tentiti. Alu watu lo se misi sa fa ilunga o lana piano tele. Malingi ona lo imata alu watu lo nto lua matiltila o tu yai. O la ta se misi u por pesele. Pe a ili mai le pu ma wale toe se itu la. Ava ai lo le tai au popula ile mafo fo se misi. Lea ua faile tau wala aunga. Ua le oe mai tentiti lea. Lea ua le oe mai. Ai pea o le aso lea fio mai o lea li. Ai wala au mai lea tua. Ona tali lea o tentiti lea. Tali mai. Ma o mela na lela tatou tu. La iai tatou te tali lea tua. Mausul tatou pese lea sui el tatou pese wa mua. Lau sunga leo pepe. Tatou pese fai u lea lela fai uai. Vinga e se lau lua suma le lua. Pe a ili mai le pu, ma ua toe se itula. Ava ai aloa le nata e au pupula. O le alau tali, e te iai, I oe o te iai. Tui nato toa tole a ven nesa pati. A ven nesa pati e toi tui nato I oe ma fa faule ko maftanga ma le tua. Ma fa pe atu I le tua e fa aftai waulo o lofa le o fua.
wale ngata yo tapuai, wale ngata yo tulipai, wale ngata yo sungati te wale ngofa wale foda fotia. Wale wa Italia tu ya te wale ngofa. O mata yo fofonga, o limba yo wao, o wale nele tu na tu mo oe bala ngaro enga. To ya uma to sana. Ai wa fa full time after. Fa full time after ngan sa patni. Pela le la tatou tu la ia i tatou tali le tu. Pe aili mai napu. E ui ana le vala aua mai lo i ngoa le Western Union. E ui ana le vala aua mai lo i ngoa i ngā ruenga pe a whai ai lau tāsa. Ai o te iloa o lo i ngoa o le a vala au i le aso e fio mai a Yesu. Ona utali le tau vala au ngā le tu. E aili mai le pū. Pe aili a mai le pū. Aua le toe se i tua. Ai a roa le tae pūra. E a poto e o sau i le na i funa. Na mai o te ia. Se solo ofisilia pe uma ngā ruenga ni. Uma ngā ruenga. E mahe a ngā ruenga le tu. A le whai mai. A ma vaele nei i ona ma ua mahe arwhi au. E a fio mai Yesu e wala wina mai. O le tali. Wa e sa uni mo le fio mai e. Wa e sa uni. Ki le tae ao le toi tutu. Ma le ola e whakapa. Tau tala tu i le alofa mata lasi o le matai mai le vapea e oho i le mo a mawai le ne o mama ua mai a le fea a mana awina mai o fea e a le file mu o lo lava pele. Ma le mafutanga ma le nganga pa ia nei se yo le whapapau lava. Amen.